Nyob zoo os, ntawm no ces yog kuv tuaj ua teb cog pob kws os, tuaj nthua ntsoj na los. Tuaj nthua ntsoj ces kuv thaij tsob tshuaj hov ntawm no rau peb txhua tus viv ncaug ua kev kawm. Vim has tas kuv muaj ib cov viv ncaug mej nyob dleb dleb rov pem Moos Nyev tej na yom, mej lub dluav mob mob ntxha hab mob mus rau ob tug cub nraum qaum, tom sab nraum qaum ntawd no ces zoo li tas mob ntxha los zoo li uas mob mob heev kawg no na yom. Ces kuv xav has tas cov tshuaj no yog cov tshuaj peb hu tas tshuaj khoo no na. Tshuaj khoo no lub qom no mas luaj nkaus lub thooj ntxwg no na los, luaj nkaus yus lub thooj ntxwg no los tseem luj tshaj hab na. Ces lub no koj muab coj mus ci xuv suv tsoo qhwv ces nws zoo na los. Es kuv thaij li no, koj has tas pem mej tej, mej has tas tsis pum muaj hab tsis paub li no ces tam sim no kuv muab thaij rau mej saib li no, nws zoo li tsob nplooj qhav xwb na. Nws zoo nkaus tej qhav dlaj, tej qhav ntsuab tej ntawd xwb os, tiam sis mas nws lub qom mas luj tshaj os, tsis zoo li tej qhav ntawd no mej saib na. Lub qom yog lub ntawm no. Ntawm no yog tus kaug, ho lub qhov yog lub no na. Koj khawb tau lug ces nws luaj nkaus thooj ntxwg li ntag os na. Coj mej mus saib nws luaj li no na. Luaj li no na, luj tshaj plaws lub qhov luaj nkaus no na. Tej zaum mej xav tas cov no ces yog qhav dlaaj qhav ntsuab tej xwb os, tiam sis mas nws tsis yog na los. Ntawm no ces koom ua ke na yom. No mus rau lub no, lub ntawm no. Ces kuv muab thaij li no ua kev kawm rau mej txhua tus viv ncaug mej mus khawb los tib lub luj luj no na yom. Xuas tsag los yog xuas txuas tej, tej zaum ntshai yuav xuas li pav txhwj na. Tuaj khawb lub qhov luj luj no, khawb tau coj mus ci na los. Coj mus ci kub quas lawg ces muab tsoo coj los qhwv koj lub dluav, mob dluav, mob hauv sab, mob nraum qaum, qhwv tau zoo huv tib si na, yog tas koj hum dlej tshuaj na yom. Cov nplooj ces nws zoo li tej nplooj no xwb os na, yog nplooj qhav xwb ntag os, tiam sis mas nws muaj ntau yam ho, cov no mas muaj ib co yog qhav dlaaj, muaj ib co yog qhav qoov xav me me aim na. Tiam sis mas cov no mas yog cov luj tshaj lub qhov lub no na. Tib lub luj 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 luaj nkaus lub ntim miv na, yog zoo zoo na. Zoo zoo hab luj luj ces nws luaj nkaus lub ntim miv ntag os. Es qha ua kev kawm li rau mej txhua tus saib no, cov no mas yog cog, yog cog nws tsis yog qus na, tab sis mas ntawm thaj teb no ces tej zaum muaj muaj tib neeg cog es xav li muaj. Ces hov ntawm no yog kuv tuaj cog pob kws ces ntawm no yog kuv tus kwv thaj teb hab kuv thaj teb na, ces ntawm no yog thaum muaj Hmoob cog no ces nim no tej no nws haj muaj li no. Ces muab thaij li no tso rau hauv no es txhua tus viv ncaug yog tas mej tau mob xws li kuv qha ntawm no lawm ces mej ho mus khawb mus dle tsoo qhwv tej ntawd na. Es kom mej saib meej meej has tas lub qhov tsis yog miv miv na, lub qhov luaj nkaus li lub thooj ntxwg hab luaj nkaus lub ntim miv li, khawb tau lus ces luaj li ntawd li os. Es cov nplooj ces yog cov no tab sis mas lub qhov mas luj tshaj na, es kom mej mus khawb no los mej haj li khawb kom yog. Tej qhav no ces yeej muaj ntau kawg na, yeej muaj ntau kawg tiam sis mas cov no yog qhav tshuaj na, nws yog qhav tshuaj hab tshuaj cog. Es qha li ntawd rau mej txhua tus xwb os, yog leej twg xav paub no ces tsis paub meej los yog xav paub kom meej tshaj no los rau message tuaj rau kuv los yog sau ntawv tuaj rau hauv qab no kuv mam qha mej na. Ho yog mej twb muaj lawm ces mej kav tsij dle qhwv xwb, ho yog tus viv ncaug kws koj tau tau noog tuaj rau kuv ntawd na yom. Koj xav paub no ces koj saib kuv zaj video no kom tag na. Tus nam hluas Vab na yom, Vab nyob pem Moos Nyev, Nam Pus na yom. Es thaij li no koj saib ua kev kawm kom koj paub tas tsob tshuaj yog zoo li cas, cob kws kuv has has rau koj lawv yog zoo li cas no ces kom koj paub has tas zoo li no xwb os na. Es nyob zoo mej txhua leej txhua tus.